Feasgar math agus fàilte gu seirbheis seo ann an Cathair-Eaglais Anndra Naomh ann an Inbhir Nis. Seirbheis sònraichte airson Latha Fèis Drostan Naomh. Gràs agus sìth dhuibh o Dhia ar n-Athair agus ar Tighearna Ìosa Crìosd. Tha sinn a' coinneachadh ann an ainm Chrìosda, gabhamaid co-phàirt anns an t-sìth aige. Dèanamaid ùrnaigh. A Dhia uile-chumhachdaich, dom bheil gach cridhe fosgailte, gach miann aithnichte, agus o nach eil rùn-dìomhair fannaichte, glan smuaintean ar cridheachan le deachdadh do Spioraid Naoimh, chum gun toir sinn gràdh iomlan dhut, agus gun àrd-mhol sinn t' ainm gu h-iomchaidh, tro Ìosa Crìosd ar Tighearna. Amen. 'S e Dia gràdh. Agus sinne a chlann, chan eil àite aig eagal ann an gràdh. Tha gràdh againn, oir a ghràdhaich esan sinn an toiseach. Aidicheamaid ar peacaidhean ann an aithreachas agus ann an creideamh. A Dhia ar n-Athair, tha sinn ag aidicheadh dhut agus do cho-bhuail ann an corp Chrìosda, gun do pheacaich sinn ann an smuain, facal is gnìomh, agus anns a' gheallanais sin a dhèanamh. Tha sinn gu dearbh duilich. Mu dheidhinn ar peacannan, agus dhiùis sinn o chumhachd olc air sgàth do Mhic, a fhuair bàs air ar son, Ìosa Crìosd, ar Tighearna. O Dhia, a tha na chumhachd agus na ghràdh, thoir làitheanas dhuinn, agus saor sinn o ar peacannan, slànaich agus neartaich sinn le do Spiorad, agus tog sinn gu beatha nuadh, ann an Crìosd ar Tighearna. Amen. A Thighearna, dèan tròcair oirnn. A Thighearna, dèan tròcair oirnn. A Chrìosd, dèan tròcair oirnn. A Chrìosd, dèan tròcair oirnn. A Thighearna, dèan tròcair oirnn. Glòir do Dhia anns na h-àrdibh, agus sìth do dhaoine air thalamh. A Thighearna Dia, a Rìgh nèamhaidh, a Dhia agus Athair uile-chumhachdaich, tha sinn ad adhradh, a' toirt buidheachas dhut, tha sinn gad mholadh airson do ghlòir. A Thighearna Ìosa Crìosd, aon-ghin Mhic an Athar, a Thighearna Dia, Uain Dhè, a tha toirt air falbh peacannan an t-saoghail, dèan tròcair oirnn. Tha thu nad shuidhe air deas làimh an Athar, gabh frith ar n-ùrnaigh. Oir is tusa a-mhàin a tha naomh, is tusa a-mhàin is Tighearna, is tusa a-mhàin as àirde, Ìosa Crìosd, leis an Spiorad Naomh, ann an glòir Dhè an t-Athair. Amen. Dèanamaid ùrnaigh. A Dhè uile-chumhachdaich, gun thusa, chan urrainn dhuinn a' toirt tadhal leat. Anns do thròcair, deònaich gum bi do Spiorad Naomh a' stiùireadh 's a' riaghladh ar cridheachan, anns a h-uile rud, tro Ìosa Crìosd ar Tighearna, esan a tha beò agus a' riaghladh maille riutsa san Spiorad Naomh, aon Dia, a-nis agus gu sìorraidh. Amen. Cluinnibh facal an Tighearna, o uachdaran na Shòdoim. Èistibh ri lagh ar Tighearna, a mhuinntir Ghomorrah. Ciod e lìonmhorachd ur n-ìobairtean dhòmhsa? deir an Tighearna. Tha mi làn de thabhartasan loisgte fhraochan, agus de thailbheachain bhruichte, ach ann am fuil tharbh agus uan agus mhuc-ghaora chan eil mo thlachd. Nuair a thig sibh gu ur taisbeanadh fhèin ann am làthair-sa, cò a dh'iarr seo air ur làimh? mo chuirtean-sa a thaltairt. Na tugaibh tabhartas dìomhain uaibh nas mò. Tha tùs na gràinealachd dhomh, a' ghealach ùr agus an t-sabaid. Gairm a' cho-chruinneachaidh chun uachdar lom fhulang, is iuchair eadhon an co-ghairm naomh. Ur gealaichean ùra agus ur fèillean suidhichte, is fuath leam ainm. Tha iad nan eallach orm, tha mi sgìth den giùlan. Agus nuair a shìneas sibh a-mach ur làmhan, falaichidh mise mo shùilean uaibh. Seadh, nuair a nì sibh iomadh ùrnaigh, chan èist mi, tha ur làmhan làn fala. Nigheibh, glanaibh, cuiribh air falbh olc ur dèanadais às mo sheallaidh. Sguiribh den olc. Foghluimibh math a dhèanamh, iarraibh breitheanas, dèanaibh fuasgladh air an fhear a tha sàraichte, cumaibh còir ris an dìlleachdan, tagraibh cùis na bantraich. Seinnidh sinn an 10mh Salm thairis air an 140, trì rann on 12mh rann, air fonn Moravia. Air acras nam biodh orm no gort, cha chuirinn dhut an cèill. Air acras nam biodh orm no gort, cha chuirinn dhutsa an cèill. Oir 's liom an domhan mu neach grian, oir 's liom an domhan mu neach grian. Is na bheil ann gu lèir. Is na bheil ann gu lèir. Fuil dhomh air neach gun òlainn uat. Fuil dhomh air neach gun òlainn uat. Feòil thriobh a nìthear nì. Feòil thriobh a nìthear nì. Ith ìobairt bhuidheachais do Dhia. Ith ìobairt bhuidheachais do Dhia. 'S do mhòidean do n-àrd-rìgh. 'S do mhòidean do n-àrd-rìgh. An là do thrioblaid is do ghéin. An là do thrioblaid is do ghéin. Thoir orm an sin gu ceart. Thoir orm an sin gu ceart. Ort fuasglaidh mise fearusa glòir. Ort fuasglaidh mise fearusa glòir. Dom anam-sa cuidich leat. Dom anam-sa cuidich leat. Èistibh Leugham an Soisgeul Naomh a rèir Mhata. Thuirt Ìosa, "Na smaoinichibh gun tàinig mise a thoirt sìthe air thalamh. Chan ann a thoirt sìthe a thàinig mi ach claidheamh. Oir thàinig mi a chur duine an aghaidh athar, agus nighean an aghaidh a màthar, agus nighean-cìle an aghaidh a màthar-cìle, agus is iad na naimhdean aig duine muinntir a chidhe fhèin. Ge b' e cò a ghràdhaicheas athair no màthair nas motha na mise, chan eil e airidh orm. Agus ge b' e cò a ghràdhaicheas mac no nighean os mo chionn-sa, chan eil e airidh orm. Agus ge b' e cò nach tog a chrann-cìosaich agus nach lean mise, chan eil e airidh orm. Ge b' e cò a lorgas a bheatha, caillidh e i. Agus ge b' e cò a chailleas a bheatha air mo shon-sa, lorgaidh e i. Ge b' e cò a ghabhas ribhse, gabhaidh e riumsa. Agus ge b' e a ghabhas riumsa, gabhaidh e ris an aon a chuir a-mach mi. An neach a ghabhas ri fàidh ann an ainm fàidh, gheibh e duais fàidh. Agus an neach a ghabhas ri fìrean ann an ainm fìrein, gheibh e duais fìrein. Agus ge b' e cò a bheir fiù 's cupa uisge fuar do dh'aon den fheadhainn bheaga seo, a chionn 's gur e deisciobail a th' ann, gu deimhinn, tha mi ag ràdh ribh, nach caill e a dhuais air chor sam bith." Buidheachas don Tighearna airson a shoisgeil ghlòrmhor. Cliù do Chrìosd ar Tighearna. Tha sinn a' creidsinn ann an aon Dia, an t-Athair, an Uile-chumhachdach, Cruthaighear nèimh agus talmhainn, de na h-uile a tha faisnichte agus neo-fhaisnichte. Tha sinn a' creidsinn ann an aon Tighearna Ìosa Crìosd, aon Mhac Dhè, gu sìorraidh ginte den Athair, Dia o Dhia, solas o sholas, fìor Dhia o fhìor Dhia, ginte, chan ann dèanta, den aon substaint ris an Athair, leis an do rinn e a h-uile nì, air ar son-ne agus air son ar saoraidh. Thàinig e a-nuas o nèamh, le cumhachd an Spioraid Naoimh. Ghabh e còmhlan daonna den Aoigh Moire, agus rinneadh na dhuine e. Air ar son, chùiseadh e fo Phontius Pìlat. Dh'fhuiling e bàs agus dh'aithricheadh e. Air an treas latha dh'èirich e a-rithist a rèir nan Sgriobtairean. Chaidh e suas gu nèamh, agus tha e na shuidhe aig deas làimh an Athar. Thig e a-rithist ann an glòir a thoirt breith air na beòthaibh agus air na mairbh, agus air a rìoghachd cha bhi crìoch. Tha sinn a' creidsinn ann an Spiorad Naomh, an Tighearna tabhairte beatha, a tha a' tighinn on Athair agus on Mhac. Leis an Athair agus leis a' Mhac, tha e air adhradh agus air a ghlòrachadh, a labhair tro na fàidhean. Tha sinn a' creidsinn ann an aon Eaglais naomh Chaitligeach agus Abstolach. Tha sinn ag aideachadh aon bhaisteadh gu maitheanas pheacannan. Tha dùil againn ri aiseirigh nam marbh, agus ri beatha an t-saoghail a tha ri teachd. Amen. Tha ùrnaigh air a tairgsinn airson an saoghal agus a shluaigh, dhaibhsan a tha a' fulang agus dhaibhsan a tha an dìth, airson na h-eaglais agus a ballrachd. Dèanamaid ùrnaigh. A Dhè ghràsmhoir, a' dèanamh gàirdeachas nad bheannachdan, agus ag earbsachd às do chùram gràdhach do na h-uile. Tha sinn a' tighinn le ar n-ùrnaighean airson an saoghal. Tha sinn ag ùrnaigh airson an t-saoghail cruaidh, air an son-san a tha a' dèanamh obair charaidh, far a bheil nithean air am milleadh, air an son-san a tha a' cogadh an aghaidh acras, bochdainn agus tinneas, air an son-san aig a bheil comas agus cumhachd cùisean a leasachadh agus dòchas ath-nuadhachadh. Ann am beatha an t-saoghail, gun tigeadh do rìoghachd, a Thighearna, agus do thoil-sa gu robh dèanta. Tha sinn ag ùrnaigh às leth ar dùthcha airson na Banrigh agus a teaghlach, airson san a tha a' dèanamh lagh na rìoghachd, air an son-san a tha a' gleidheadh na sìthe, agus a' cur an gnìomh nan lagha, air an son-san a tha a' teagasg, air an son-san a tha a' leigheas, airson na h-uile a tha a' dèanamh seirbheis don choimhearsnachd. Ann am beatha ar dùthcha, gun tigeadh do rìoghachd, a Thighearna, agus do thoil-sa gu robh dèanta. Tha sinn ag ùrnaigh airson nan uile a tha ann an trioblaid, air an son-san aig a bheil adhbhar nam beatha, air an son-san a tha air an cuairteachadh le neul dorcha, mar thoradh air bàs no call sam bith, mar thoradh air creach no cuirm, mar thoradh air eagal no mealladh dùil, mar thoradh air tàmaid no diùltadh. Ann am beatha nan daoine a tha ann an trioblaid, gun tigeadh do rìoghachd, a Thighearna, agus do thoil-sa gu robh dèanta. Tha sinn ag ùrnaigh às leth ar càirdean agus luchd ar gràidh, clann agus pàrantan, pàrantan agus bràithrean, luchd-eòlais agus nàbaidhean, airson nan uile a tha nar smuaintean an-diugh. Ann am beatha luchd ar gràidh, gun tigeadh do rìoghachd, a Thighearna, agus do thoil-sa gu robh dèanta. Tha sinn ag ùrnaigh airson na h-eaglais, ann a bhith a' seasamh còraichean nam bochd, ann a bhith a' gràdhachadh nan dìbeartach, ann a bhith a' frithealadh do luchd-tinnis, ann a bhith a' craobh-sgaoileadh an t-seisgeil, anns an dùthaich seo, anns an àite seo, ann am beatha d' eaglais, gun tigeadh do rìoghachd, a Thighearna, agus do thoil gun robh dèanta. Amen. Gum bi an Tighearna maille ribh. Togaibh e suas bho chridheachan. Tha sinn gan togail ris an Tighearna. Thoireamaid buidheachas don Tighearna ar Dia. Tha e ceart buidheachas agus cliù a thoirt dha. 'S ann dhutsa, Athair, a bhuineas adhradh agus cliù, anns gach àite agus aig gach àm. 'S ann dhutsa a tha a' chumhachd gu lèir. Chruthaich thu na nèamhan agus stèidhich thu an talamh. Tha thu a' cumail ann am brìgh gach nì a th' ann. Ann an Crìosd do Mhac tha ar beatha agus do bheatha-sa air an toirt còmhla anns an ionnlaid shònraichte. Rinn esan a dhachaigh nar measg, a chum gum faodamaid tàmh annad gu sìorraidh. Tro do Spiorad Naomh, tha thu gar gairm gu breith nuadh, ann an cruthachadh air aiseag le gràdh. Mar chloinn ded shìon saoraidh, tha sinn a' tairgsinn dhut ar cliù, le aingil is àrd-aingil, agus uile chuideachd nèimh, a' seinn an laoidh de ghlòir neo-chrìochnach. Is naomh, naomh, naomh Tighearna, Dia a' chumhachd agus an neart. Tha nèamh is talamh làn ded ghlòir. Hosanna anns na h-àrdaibh. Beannaichte esan a tha a' tighinn ann an ainm an Chrìosd an Tighearna. Hosanna anns na h-àrdaibh. Glòir is buidheachas gun robh agad, Athair ro-ghràdhach, airson tìodhlacadh do Mhic a rugadh le còmhlan daonna. 'S esan am Facal a mar sinnsear dhuinne, an dà chuid tùs is deòin deireannach, a' toirt gu h-iomlanachd na tha dèanta. Uam red thoil, fhuair e bàs air a' chrois. Led chumhachd, thog thu e o na mairbh. Bhris e ranntan an uilc agus thog e suas do shluagh a bhith aon mar a chorp anns an t-saoghal. Air an oidhche a thugadh suas gu bàs e, agus fios aige gun robh uair air tighinn, air dha gràdh toirt do chuideachd fhèin, ghràdhaich e iad gus an deireadh. Aig suipear leis a dheisciobail, ghabh e aran agus thairg e buidheachas dhut. Bhris e an t-aran agus thug e dhaibh e ag ràdh, Gabhaibh, ithibh. 'S e seo mo chorp, tha e briste air ur son. An dèidh na suipeire, ghlac e a' chailis, thairg e buidheachas dhut, agus thug e dhaibh i ag ràdh, Òlaibh seo a h-uile duine. 'S e seo m' fhuil den chùmhnant nuadh. Tha i air a dòrtadh dhuibhse agus do na h-uile duine gum bi peacannan air am maitheadh. Dèanaibh seo mar chuimhneachan ormsa. Tha sinn a-nis òl do dhòrtadh do Mhic. Tha sinn a' cuimhneachadh air a phàis bheannaichte agus air a bhàs, air aiseirigh ghlòrmhor agus air a dhol suas. Agus tha sinn a' coimhead ri teachd a rìoghachd. air ar dèanamh mar aonais, tha sinn a' tairgsinn na tìodhlac seo, agus leothasan sinn fhìn, aon ìobairt naomh bheò. Èist rinn, Athair ro-thròcairich, agus buailidh oirnn do Spiorad Naomh, agus air an aran, agus air an fhìon seo, agus sgàilich e le a chumhachd a tha a' toirt beatha, gum bi iad nan corp agus nam fuil ded Mhac, agus gum bi sinn air ar lasadh le teine do ghràidh, agus air ar ath-nuadhachadh airson seirbheis do rìoghachd. Cuidich sinn a tha baiste ann an co-chomann corp Chrìosda, a bhith beò agus ag obair dod chliù agus dod ghlòir, gum fàs sinn còmhla ann an aonachd agus gràdh, gus mu dheireadh nad chruthachadh nuadh, gun innsinn sinn do ar n-oighreachd, ann an cuideachd an Oidhche Moire, nan abstol agus nam fàidhean, agus ar n-uile bhràithrean is pheathraichean a tha beò agus iadsan nach maireann. Tro Ìosa Crìosd ar Tighearna. Leis-san agus annsan, ann an aonachd an Spioraid Naoimh, gum bi dhut onair agus glòir gu h-iomlan, Tighearna gach aois, saoghal gun crìoch. Amen. Tha an t-aran beò air a bhriseadh airson beatha an t-saoghail. A Thighearna, aonaich sinn anns a' chòmhradh seo. Mar a dh'òrdaich agus a theagaisg ar Slànaighear Crìosd dhuinn, tha dànadas againn a ràdh: Ar n-Athair, a tha air nèamh, naomhaichear t-ainm. Thigeadh do rìoghachd. Dèanar do thoil air an talamh, mar a thathar a' dèanamh air nèamh. Thoir dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil, agus maith dhuinn ar ciontan, mar a mhaitheas sinne dhaibhsan a tha a' ciontanachadh nar n-aghaidh. Agus na leig am buaireadh sinn, ach saor sinn o olc, oir is leatsa an rìoghachd, an cumhachd agus a' ghlòir, gu sìorraidh agus gu sìorraidh. Amen. Uain Dhè, a tha toirt air falbh peacannan an t-saoghail, dèan tròcair oirnn. Uain Dhè, tha thu toirt air falbh peacannan an t-saoghail, dèan tròcair oirnn. Uain Dhè, tha thu toirt air falbh peacannan an t-saoghail, deònaich dhuinn sìth. Seo an t-Uan Dhè, a tha toirt air falbh peacannan an t-saoghail. Toilichte a tha iadsan a tha fàilte aig a thìde. Thoiribh buidheachas don Tighearna, oir tha e gràsmhor, agus mairidh a thròcair gu sìorraidh. Dèanamaid ùrnaigh. Athair, bhris sinn an t-aran, corp Chrìosda. Bhlais sinn fìon, a bheatha nuadh. Tha sinn a' toirt taing dhut airson nan tìodhlacadh seo, leis an dèan sinn nar n-aon agus n-aon ann agus air ar tarraing a-steach don chruthachadh nuadh sin. Do thoil airson cinne dhaoine gu lèir. Trosan a fhuair bàs air ar son, agus a dh'èirich a-rithist, do Mhac ar Slànaighear, Ìosa Crìosd. Amen. Agus a-nis, gun cumadh sìth Dhè, a tha a' toirt bàrr ar tuigse gu lèir, ar cridhe agus ar n-inntinn anns an eòlas agus gràdh Dhè, agus a Mhic Ìosa Crìosd ar Tighearna. Agus beannaicheadh Dhè uile-chumhachdaich, an t-Athair, am Mac agus an Spiorad Naomh, a bhith nar measg agus a' fantainn maille ribh daonnan. Amen. Imichibh ann an sìth, gu gràdh agus seirbheis a thoirt don Tighearna, ann an ainm Chrìosda. Amen.